Mimih, jegég-jegég sajan ibu-ibu dini nah. Rahajeng semeng semeton titiang sareng sami. Sapunapi gatrané? Becik nggih? Sampunang lali ka pura mabakti. Élingang makta canang sari. Ngiring ajegang budaya Bali. Malarapan antuk masatua Bali. Semeton seneng mirengang satua? Yéning seneng, mangkin titiang pacang masatua I Sugih tekén I Tiwas. Om Swastiastu. Nah, semeton, né mangkin titiang matakén dumun sareng semeton. Semeton uning ten anak sugih? Sapunapi anak sugih nika? Nggih, I Sugih. Buka adané sugih, ia tusing kuangan apa-apa. Umah gedé, pipis liu ngelah. Sakéwala solahnyané celé pesan. Iri ati, demit, tur demen ia nguluk-nguluk timpal. Nah, semeton uning ten anak tiwas? Sapunapi anak tiwas nika? Nggih, patut. I Tiwas. Buka adané tiwas, ia tusing ngelah apa-apa. Salinggih arta brana. Kadi rasa baas kal jakana jani ia tusing ngelah. Sakéwala, solahnyané melah pesan. Demen mapitulung tur subakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, apang semeton pedas ngenénin indikné I Sugih tekén I Tiwas, kéné nyén satuané. Kacerita, I Tiwas lakar ngidih api anggona nyakan ka umahné I Sugih. Kéné abetné. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Mbok. Masaut ia I Sugih mara bangun. Ah, duh, nu nyén koné kali jani suba Om Swastiastu, Om Swastiastu. Masaut ia I Tiwas. Tiang I Tiwas, Mbok. Ampura ngulgul Mbok kali jani. Dados tiang ngidih api nika, Mbok. Saut ia buin I Sugih. Apa Nyai Tiwas? Ngidih api? Areh, sajan Nyai Tiwas, mantek api Nyai nu ngidih. Nah, da nyén api, basa crongcong kal bang icang ngidih, Nyai. Kéwala, alihin malu kutun icangé apang kanti tedas. Masaut ia I Tiwas. Nggih, Mbok, nggih. Tiang lakar ngalihin kutun i Mboké. Lantas siksika duurné I Sugih tekén I Tiwas. Seret, klepik. Seret, klepik. Ditu lantas I Sugih ulian demitné, angen ia tekén baasné acrongcong ané lakar banga ngidih I Tiwas. Ditu lantas ia ngéka daya corah. Kéné abetné. Eh, Tiwas. Gedé-gedé kutun icangé. Cén, cén, bang icang nolih besik. Banga tekén I Tiwas kutuné I Sugih. Mimih. gedé kutun icang ya. Nah, nah, buin aliin icang kutu. Kutu ané baanga tekén I Tiwas ento, engka bina disipané tekén I Sugih. Kacerita, suba saget tengai tepet, mara suud I Tiwas ngalihin kutuné I Sugih. Ditu I Tiwas baanga baas acrongcong lan api tekén I Sugih. Mimih demen sajan kenané I Tiwas, ngénggalang ia mulihné lantas nyakan baasé ento. Kondén makelo, I Sugih ngénggalang ia ka umahné I Tiwas lakar nyemak baasé ento. Neked jumahné I Tiwas, kéné ia mamunyi. "Eh, Tiwas, kénkén nyai magaé? Né, né tolih, nu ada kutu di tendas icangé buin besik. Cang sing trima, uliang baas icangé tunian." Masaut ia I Tiwas. "Mimih, Mbok, baas ané baang Mbok itunian nak suba jakan tiang, Mbok." Masaut ia buin I Sugih. "Nyak suba majakan, nyak nu dadi baas, jeg uliang." Mimih, sebet sajan kenehné I Tiwas. Ngemetang ia ka alasé ngalih saang, apang ada adepa ka peken. Ditu lantas I Tiwas maselselan. Kéné abetné I Tiwas. Lacur titiang manu madi. Dadi jadma buka kéné. Ratu, Ratu Ida Sang Hyang Widi Wasa. Napi puaran titiang dadi jadma buka kéné, Ratu. Ampura, ampura, ampura antuk kaiwangan titiang, Ratu. Icén titiang pamargi sané becik, Ratu. Kéto nyen I Tiwas maselselan. Kondén makelo, saget ada Sang Kidang maekin tur mamunyi. Nyong nying nyong, nyong nying nyong, nyong nying nyong, nyong nying nyong. Krincing, krincing. Ih, enyén ento krasak-krosok? Masaut ia I Tiwas. Ampura, tiang I Tiwas Jero Kidang. Masaut ia buin Jero Kidang. Kincing, kincing. Eh, eh, Tiwas, suud manta maselselan. Né jani nira lakar nulungin nyai. Né, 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 seluk cit nirané, seluk. Mara ningeh munyin Sang Kidang buka kéto, nyak ia I Tiwas nyeluk jit kidangé. Sugra Jero Kidang. Mara kedeng limané tekén I Tiwas, mimih jeg liu sajan misi mas-masan. Demen sajan kenehné I Tiwas, nanging mara toliha saget suba ilang kidangé ento. Suksema Ratu, suksema, suksema antuk paican Ratu. Lantas ngénggalang ia I Tiwas mulihné. Kondén neked jumahné, saget tingalina ia tekén I Sugih. Ditu lantas I Sugih matakon. "Eh, Tiwas, mai malu. Eh, dija nyai maan mas-masan liu kéto? Mamaling nyai ya?" Masaut ia I Tiwas. "Mimih, Mbok, tiang boya ja mamaling. Niki tiang tuni ka alasé ngalih saang." Lantas ada sang kidang urin tiang nyeluk jit ené, mara kedung tiang liman tiangé, saget suba liu misi mas-masan buka kéné, Mbok, boya ja titiang mamaling. Mara ningeh pasautné I Tiwas buka kéto, ngénggalang I Sugih mulihné, meseh panganggo, nganggo baju daki tur bolong, mapi-mapi ia dadi anak tiwas. Lantas ngénggalang ia ka alasé ngalih saang, krasak, krosok, sambilanga dengak-dengok ngalihin sang kidang. Kondén makelo ia ngalih saang, saget teka sang kidang tur mamunyi. Nyong-nyong, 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 nyong-nyong. Krincing, krincing. Ih, nyén ento krasak krosok? Masaut ia I Sugih. Tiang I Tiwas, Jero Kidang. Aduh, suba telung dina nyén tiang tondén ngajeng. Kéto pasautné I Sugih, mapi-mapi dadi anak tiwas. Lantas sautina tekén sang kidang. Kincing, kincing. Ih, eh, Tiwas. Nah, nah, né jani nira lakar nulungin nyai. Né, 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 seluk jenirané, seluk. Mara ningeh munyin kidangé buka kéto, mimih buka sitengné limané I Sugih nyeluk jit kidangé. Mara macelep limané I Sugih, makijengan jit kidangé. Lantas plaibanga ia mailehan. Ka dui-duiné, ka batu-batu lanyingné. Mimih. Aduh, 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 sakit. Aduh, ampura, ampura, aduh, sakit. Kéto nyén I Sugih plaibanga cak kidangé. Neked di sisin pangkungé, mara lebanga I Sugih tekén sang kidang. I Sugih megaang ia mulihné naenan sakit. Neked jumahné ia gelem, makelo-kelo lantas ia ngemasin mati. Nah, semeton titiang sareng sami, yéning iraga nuutin parisolahné I Sugih, ané setata iri ati, demit, tur demen nguluk-nguluk timpal, sinah iraga lakar nemu sengkala. Ngiring iraga sareng sami nuutin parisolahné I Tiwas. Mapikayun sané becik, ngraos sané becik, tur maparilaksana sané becik. Manut kadi ajahan Tri Kaya Parisuda, sinah iraga lakar nemu bagia. Teka goak nyok cok kuud, satua bawak suba suud. Titiang lungsur geng rena pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, sapunika iwau saking pamilet nomor undi 33. Sané mangkin kalanturang.